Total na sanggatos na kaakian ang natawan ning amay na regalo kan Ako Bicol Party List. Sa pigkondusir na gift-giving activity kang partido sa SM City Legazpi kasudma Disyembre 10. Saro sa mga benepisyaryo ang 4 anyos na aki ni Nanay Maria na si Christoph kang Barangay Cabangan West. Maugma siya na mahiling ang sa iyang aki na nag-enjoy sa pagtiripon. Okay. Maugma kailang malikot. Yan! Happy daw ikaw, sabi ni Kuya. Are you happy? Ugmaman maging si Nanay Mensi kan Barangay Buragwis sa naresibing regalo kang sa iyang 6 anyos na aki. Salamat po sa Ako Bicol po na napaugma po ang aki ko. Apwera sa pananauning regalo, may pigpreparar man na performances. Parlor games, asin feeding program. Presente sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. asin former Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co. Natutunan ko yung saying sa school that it is better to give than to receive. And then, even in the Bible, Jesus Christ said it is more blessed to give than to receive. And that's what we're doing right now. Blessing 100 kids, including their respective parents. And after this activity, we will be going around the whole 70 barangays of Legazpi City right now. Nagpaabot man ng mensahe para sa mga benepisyaryo sinda Ako Bicol Party List Congressman Elizaldico asin Attorney Jill Bungalon. Sa tabang yato, kita minataw sa indaning dakulaon na kaugmahan asin paglaom sa mga kaakian. Lugod padagos kita na magtarabagan dahil sa mga aktibidad na araw kaini, kita nagiging parte kansarong mas marhay na kinaban para sa mga kaakian. Nakaresibi man ng food packs ang mga magurang kang kaakian na presente sa aktibidad. Mientras tanto, apwera sa Legazpi City, nakatalaan man na magkaigwan ng gift-giving activity ang partido sa iba pang probinsya kan Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.